1967. Mi mayor song. Tikib'ankil li k'anjel a'in, b'antiox eere li jo'k'ihal xexru chi chalk ut jo'k'ihal li xexru chaq chi nume'k sa' li loq'laj ch'ina na'ajej a'in, xb'aan naq laatz' kach'inaq, pero wankex li qakomon aran chi xikab', jo'qex xnimankil li raatin li Qaawa' ninye naq yooqex ajwi' chi qab'inkil. Jo'kan naq jun k'amok oon wanko aran Estados Unidos. Xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, Dios K'ajolb'ej, Dios Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Chiwanq taxaq eerik'in li simaatan ut li tuqtuukil usilal li nachalk chaq rik'in li Yos li qaYuwa' ut rik'in li Qaawa' Jesukriist. Ex was wiitz'in, anaqwan laa'o li oqech xninq'ehinkil li loq'laj mayej a'in, li mayej a'an li Jesus, jo'kan naq sa' komonil naru naqaye li qatij laa'in aj maakin. Qanimajwal Yos, chiruxtaana taxaq qu, tixkuy chixsach taxaq li qamaak, toxk'am sa' li junelik yu'am. Ex qakomon, anaqwan toopatz'oq, tootz'aamanq chiru li Dios chirix jun li qakomon a'in, li hermano Santiago yo xketb'al li xchihab' sa' li hoonal a'in. Jo'kan ajwi' laa'ex li alalb'ej wankex Estados Unidos, textijoq chaq anaqwan. Tijoqo. Qawa' Dios, b'antiox Naqatz'aama rub'el aawoq, rub'el aawuq', li qayu'am jun k'amok ajwi' sa' ruuchich'och', jo'kan naq nokootijok chiqix, chiqu chiqib'il qib', Qaawa'. Naqapatz' naqatz'aama sa' xk'ab'a' laasantil Alal, li Qaawa' Jesukriist. Mayor son, 198. Ah, bueno. Aruk siya manakwa. Aruk. 68. Ah, 68. 68, maje. Un check. Oh. 65. Un check. 63. No, que no. 63. 63. 63. 63. 63. Mahat. Ah, es más, eso es chao. 10, 10. 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 71, 62, 63. Us, la cual de Manal. Hacele, hacele a papi felicidades, dile a papi. Vení. Dale un beso a papá Santi. Dale un beso a papá Santi. Dale un beso a papá Santi. Usap komanesh, jo'kan naq anaqwan qab'ihaq raatin. Beben, nampatz' sa' leech'ool, ma sa eech'ool chejunilex? Maare ink'a' xink'e sa' xch'ool li junjunq naq xex'el, xexk'ulunk sa' xk'ab'a' naq jo'ka'in. Nanb'antioxi leek'ulunik laa'ex li jo'k'ihal li xin xexinmolob', xexinch'utub', maare wan li xe'ru chaq, wan ink'a' xe'ru chaq sa' xk'ab'a' li kok' k'anjel, maak'a' tz'aqal li aran sa' xk'ab'a' naq yoo chi k'anjelak b'ayaq, re wan naab'al li xootamje'aq wi', mare ut toj hooneb' chaq jun maak'a' kinaqye sa' xk'ab'a' naq li li k'anjel a'in ink'a' raj nanyo'in chi jo'ka'in sa' xk'ab'a'eb' li walal li li wankeb' chaq chi k'anjelak qayehaq chi man yab'anan neke'xk'e b'ayaq sa' inch'ool nak'e naq maajuneb' arin anaqwan neke'rileb' naq maajuneb' yaal jun li chaq'b'ej ajwi' Ink'a' xru chi k'ulunk sa' xk'ab'a' li xk'anjel naq toj yoo chi k'anjelak sa' li sa' li hospital ch'a'aj li relik chaq jo'kan ink'a' xru chi k'ulunk arin anaqwan li x'Elsa jo'kan ajwi' li tz'inb'ej ajwi' li Maria Angelica naqaye re li xMarilis ink'a' xru chalk Xb'aan naq kama'an ma jun kutan ta li palto'k, li hi' laj Neri xk'ul jun li rahilal, jun li accidente kixk'ul toj nach' jo'kan sa' xk'ab'a' xuchalk aj ki'an. Ok, li wankeb' aran ninkaq'i li x'Ana, li xMilvia Consuelo, a'an saheb' sa' xch'ool chi xninq'ehinkil li a'aneb' xe'xk'e chaq xmetz'eweb' chi xb'aanunkil li k'anjel a'in, ink'a' raj nansume chiruheb' xb'aanunkil li k'anjel. B'awan wan li aatin nanjot'e' wi' le naq nikink'ulunk sa' k'al ninye re naq ma wan inkoka chinkne' re neke'xye ke naq junes kook nawaj probable tawaayajel xinye re pero naq toj sa' li xq'eesan chik te'tuub' chik arin moko tinyal ta chik a'an ya te'hoy chik te'tz'aq chik a'an maak'a' chik aj e chinkne' re jo'kan naq a'an a'an xe'xsutq'isi chik li aatin naq wan nakaye qe papá naq jo'ka'in Ab'an anaqwan taayal li tqak'e aawe. Aran maak'a' chik xinye aran. Jo'kan naq li sahil ch'oolejeb' cho'q re sahil ch'oolejil cho'q reheb' li walal, li xe'k'e chaq xmetz'eweb' chi xb'aanunkil li k'anjel a'in, saheb' xch'ool rik'in ajwi' laa'ex. Consuelo. Sahil ch'oolejil cho'q aawe, Estados Unidos. San José Petén. Wanko jo'wan. Nasaho'k wi' sa' inch'ool naq jun li wiitz'in aj k'ix uxixal xintz'eq resil aj kire li wiitz'in laj Vicente sa' xk'ab'a' naq wank ajwi' li k'anjel ink'a' xru chi k'ulunk ajwi'. Jo'b'in naq yoo chik li wiitz'in laj Lu' ak hulaj chaq warani hulak wi' aran us ta ink'a' najnaw ajwi' pero si B'antiox re a'an wankeb' arin chi sa sa' xch'ool qakomoninkil sa' li loq'laj k'anjel a'in. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere laa'ex, sa' xk'ab'a' li walal naq yooko xninq'ehinkil li loq'laj k'anjel a'in re raatin li sum'aatin. Us qakomon chan xe'xsa leech'ool. B'antiox re Dios sa' li qach'ool ch'utch'uuko sa' li junkab'al. Sa' xk'ab'a' naq xkoloni chi jun xchihab' linsum'aatin ut eb' li xkok'al neke'saho'k sa' xch'ool naq toj neke'ril li ru, naq toj wank li xkawilal, neke'saho'k xch'ool chi xninq'ehinkil chi jun xchihab' li yo chi xmaataninkil. Jo'kan ut b'aanu chaq chi kama'in linkok'al, b'anyoxeb' re li qalal qak'ajol, li ke'xtz'eqtaana li xpapá, wank sa' xch'ooleb' junelik li xraab'al, li xtenq'ankil. B'antioxeb' re a'an, Dios te'tenq'anq sa' xtrab'ajeb' ajwi', sahaqeb' xch'ool junelik chi k'anjelak, chi trab'ajik. Jo'kan naq sa sa' qach'ool laa'o sa' li qajunkab'al rik'ineb'. Ink'a' k'anke'qil ru, ab'an yooko rab'inkileb', yookeb' chi qaatinankil. Sa sa' qach'ool sa' komonil, b'antiox reheb' a'an, jo'kan b'antiox eere le'ex komon xexchal xexk'ulunk. Xnimankil raatin li Dios sa' lin junkab'al, a'an tz'aqal li qayu'am, li qakutan, li qasaqenk ajwi' raatin li Qaawa'. Ani sahil inch'ool nink'amay rik'in. A'an li xsahilal li qach'ool laa'o, b'antiox eere laa'ex wanko jun k'amok arin. Yaal naq moko a'an ta li wajom li k'a'ru xech'ilak'a chaq laa'ex toj reetal teek'anchaq ink'a' moko a'an ta li wajom, pero sa' eech'ool x'ala pues Dios tixk'e reeqaj cheru li xech'inasi, li li k'ich'ina sentaw, moko a'an ta laj wajom, moko a'an ta laj ink'a'uxl laa'in. Xk'a'uxla inkok'al a'an xsahil ch'oolejil, xb'aanunkil jun li k'anjel, xb'aanunkil li Qaawa' Dios, xb'aan naq moko laa'o ta yal qe xb'een li qayu'am, pe'yaal? Li Qaawa' Dios naxk'e li qayu'am, li xkawilal qoq-quq', kawo naq wan, wulaj ink'a' naqanaw li qayu'am, jo'kan ut naq nasaho' sa' inch'ool xb'antioxinkil, jo'kan naq nintz'aama lee tij sa' li qab'een ut sa' xb'een linkok'al rik'ineb' li xk'anjel li yookeb' xb'aanunkil chaq. Sa' b'ar wankeb' chaq chi k'anjelak ut sa' li b'een ajwi' laa'in sa' li junkab'al li wankeb' ajwi' wik'in ajwi' arin. Jo'kan a'an sa' cheru naq qab'antioxi li Qaawa' Dios sa' komonil. Jo'kan li xe'b'aanu, kama' xinjultika moko a'an ta raj li wajom laa'in, link'a'uxl laa'in ink'a' sa' eech'ool, yoo chi jolominkil li k'anjel, jo' naq kinooxk'am sa' li oración. Jo'kan naq yooqo chi raqe'k a'in, chirix li k'anjel a'in, nawaj naq maajun texxire'q, wank b'ay ch'ina ha' xe'xyiib' chaq qach'ina tzeka, eb' li walal a'in, jo'kan naq toj texkanaaq jun k'amokaq naq tooraqe'q chirix li k'anjel, li k'anjel. Ka'ajwi' li waatin li k'anjel a'an. Jo'kan komonex, anaqwan tooxik chi tijok, xb'antioxinkil chiru li Qaawa' naq xtaqe' li k'anjel a'in. B'antioxi chiru li Dios. Qaawa' Dios, b'antiox xaq aawe.